ib sawv daws los txog tom tsev no ho los txhuam taub thiab los npaj ua noj npam pem noj kiag na. Nyob los ib yam kuv hais thaum no ntuj los nag, nyob los nyob xwb ntuj los los nag thiab ces tsis pom qab. Pom qab dab tsi ces peb cov viv ncaus peb thiaj xav tias nyob laj laj nyob ces peb tuaj ua noj npam noj ib si. Nyab poob hauv kav liam los. Tsau na, poob ces muab tsau. Tus taub ua nab vam noj, ntuj los los nag tsis paub pom dab tsi ces ua nab vam noj. Cov me koj nws tawv nyias thiab nws tawv nkaus tsis tawv qab. Tsis zoo li cov loj loj yom. Nyab neb tsis cog kom ntau ntau no teb hnub peb thiaj laib nws taub. Cog thiab tiam sis mas ntshe zoo nkaus tsis tshua txi thiab nas coob coob na, tau qoos ces nas twb tau tag. Sawv daws tau peb hnub tsis no tau los ua video ntsib nej li nco nco nej sawv daws kawg li tab sis ua li kuv hais ntawd kuv nyab nkawd thiab kuv aib nkawd pem teb, kuv nyab thiab kuv aib nkawd pem teb ces tsum kom ob niag me nyuam dwb dwb nrog kuv nyob tsis muaj neeg thaij video rau kuv thiab. Ob peb hnub no los kom ob niag me nyuam no ntuj los nag ces puab puab nram zos no ces puab puab av li av ces txhom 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 me nyuam no tsis muaj sij hawm los thaij video nej saib li os. Ces ho los kom saib peb me nyuam na. Caum peb saib peb ua nab vam noj seb ua tau los ntxim qab thiab seb, seb peb puas coob thiab. No mas tsis yog ua, tsis yog tias los qhia txawj txawj ua los qhia sawv daws ua na yom, tab sis mas laj laj nyob ces ua nab vam noj noj, lawv ua rau peb noj xwb, ib yam kuv hais ib txhia mas lawv paub paub mas no lawv paub paub noj haus ces lawv tias los qhia yom, los qhia sawv daws ua kom sawv daws txawj ua tab sis mas hnub no ces peb ho los ua li peb lub xuj npab noj ne, leej twg ho nyiam noj los, leej twg nyiam noj ho los xyaum li peb ua thiab ho leej twg ho paub paub los thov zam txim na, peb ua li kom peb txawj xwb os. Tus taub thiab los muab cov peb ntawm no nchuav sib zuaj ua. Ces sib xyaum thiaj li qab. Ua kom tas, ua kom tas. Cov neb ua tag lawm ntau, ntau thiab los. Coob mus noj niam ntev thiab. Hnab me, hnab me nplaum hnab loj txua puas yog? Hnab loj nplaum. Cov phooj ywg sawv daws, los peb ua nab vam noj kiag na. Kuv ces ua li kuv hais ntev ntev no lawm tsis tau ua thiab ces nkaus xim hmwv tsis tshua haib heev. Es los peb ho xyaum ua dua na. Ua li kuv hais thaum ntawd ces peb yeej ua tas li sim ntev no ho tsis tau ua ces kuv kuj ntshai tsam kuv zuaj peeb los tsis haum thiab ces thiaj niam los sim na. Peb siv dej kub los nws ko na. Los peb ua ke ua ntshe ceeb laj zuaj tag nkawd. Ces na, nej cov twb txawj lawm thiab los nej ho zam txim pub thiab, peb ho twb tsis paub ces, peb tsis paub ces peb ho ua li qhov peb txawj xwb los nej ho txhob xav li cas na. Nej cov txawj los nej ho txhob thuam thiab, leej twg ho tsis txawj no los ho los saib saib peb ua yog mus ho ua thiab tsis zoo li cas. Cov taub tas ces muab tsawg, muab tsawg, muab tsawg, muab txhoov tej pais hau ua ntej. Lawv ho tseem ua kab lia hauv ces muab cov taub no hau ua ntej. Los nag xwb xuav, kho siab tiag tiag li os lawm. Los nag xuav npo ib hnub ib hnub ib hnub ces nyob tsev tau peb hnub no los los. Los nag tas zog, los nag ib hnub ib hnub ib hnub ib hmo ib hmo li, yuav thaum twg mam li tu li. Ces los txog nyob tsev ces ntshe xav tias laj nyob dhau ces peb ua nab vam nyob noj nyob kom xiab laj nyob. Nyob tau peb no nkaus nag ces tuaj xawb ncauj noj. Ua ncauj noj kom tau laj nyob. Txawj kom dawb. Tsuas xav tias li no ntev zog lawm. Muab thua koj mas. Thua ob txauj yom. Thua ob txauj ua xav yom, ua yav me me. Ntshe yuav tov mus nkaus li nws ntxim qab no yom. Nws ua tej lub tej lub me. Ntuj los nag vim tab laj puas muaj neeg tuaj tab laj? Muaj kawg. Cov khues tuaj tab laj ntshe tsis qhaj li. Koj hais cov neeg tuaj ncig yuav los laj muaj. Puas los nag laj muaj, hais cov neeg nyob pem mas muaj tsis. Ntshe lawv tuaj yav sawv ntxov tsaus ntuj na. Los nag ces ntuj muaj. Tshuav no tag ces coj pais hau, ces ib pliag mam li ho muab do xyaw cov nyab vaj, lawv tseem puab kab lia nyob rau sab hauv tsev thiab. Muab cov no hau ntej ces ib chim puab lawv kab lia ces lawv kab lia lawv qab. Peb ne tsam no ib hnab cas na? Tau yuav tej ntawd sis tag ib xeem tom. Yuav peb yuav es qav tej ntawd. Tag kis tag zig li os cov phooj ywg sawv daws. Tsis paub xyov yuav ua cas li, yuav siv nyiaj li cas li os. Tseem tsawg tsawg tab sis mas rau nyiaj ntau tshaj plaws li. Kuv los twb tsis npaum ib sim. Ib hnub koj kwv twb tsis tau ib qho li. Txawm mus tseem ntau tshaj thiab xyov ua cas li. Nyuaj siab kawg nkaus li zoo li cov uas lawv muaj laj muaj kam, muaj hauj lwm ua, muaj niaj hnub niaj hli ces kuj tsis luaj twg, tab sis cov niag tsis muaj niaj hnub niaj hli li lawv hais no ces yeej yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws li na. Niaj hnub niaj hli los nyiaj hli tsawg tsawg thiab. Yog tsis muaj chaw khwv sab nraud ces zoo nkaus li twb tsis laj tsi li. Ntxim qab kawg li cov phooj ywg sawv daws. Npo ces peb yuav hau cov kab lia, cov kab lia ces peb twb muab ua laib ces npo cov taub no tso mam li hau kab lia. Peb tsis muaj dab diav vab tshaum ces npo li. Es siv cov dej no los siv cov tshiab no? Cov koj los mas txhab qhov ntxiv. Txhab qhov ntxiv. Ntxim qab kawg thiab cov phooj ywg sawv daws, tab sis muaj tej tug txawv txawv, tej tug kuj zoo nkauj, tej tug kuj txawv txawv li ob peb xim hmwv ces ua tau tej tug lem lem kuj muaj. Li cas los kav liam na, peb ho mus ua noj ua ke. Cov dawb tom no yom mob liab, cov no ces ntxhib ntxhib. Ntxim qab kawg, nej twb tias nej ua ib co qe qaum ne. Ua tau ib phaj, coob coob leej nkuaj nkuaj yom, peb coob coob tag zog. Coob leej ua no ces lom zem thiab ua tau nquag tag zog. Yuav muab coj los hau tso mam li hau. Cov phooj ywg sawv daws muab hau. Ua yog tsuab kiag koj tsa lub tais pais no lawm. Tsa lub tais pais hu kiag ib co rau, txawb kiag ntuj lauj kaub koj hu kiag ib co rau. Tus no ces hau yooj yim xwb. Ua ntau tiag tiag yog tsis paub tag li. No ntej tso yom. Ntau ces ob peb zaug. Nws tsis txhab qhov dej ntxiv li koj ha, ib pliag nws ntab tas muab npo tas. Puab puab cov ntawd tas ces los kho phua lub dib no ib pliag xyaw. Seb neb puas tsw. Tej zaum ntshe koj phua ncaj lub plawv noob ntshe nws. Ces kuj txhais cov dib no ib pliag pais hlais xyaw rau cov nab vaj nab thiaj li qab na. Kuj los caum wb, nrog wb phua dib thiab chais dib. Phua dib cov phooj ywg sawv daws, phua dib paj xyaw. Nej muag muag los? Nej txhia nej puas xis li no sis mas kuv ces kuv nyiam dib paj xyaw, ces thiaj li yuav lub dib no los xyaw na. Yus nyiam cas ces ua raws li yus nyiam. Kuv hais yus tsis yog tias yuav qhia nej, tsis yog tias ua li no yom, tab sis mas yus ua li qhov yus nyiam thiab yus ua li qhov yus xis. Xis. Cas nkaus lub dib xim tsis tshua xim qab ne yom, lub xim dib lub xim no. Peb no ces tsis muaj khoom li cov phooj ywg sawv daws, tsis muaj khoom ntxim qab li. Mab txiv ntoo los muaj tsawg. Pos au yuav no na los. Muab kaus rau lub tais as. Laim rau tej qhov tais huv, lub tais koj pom huv lub qhov nram. Muab tshem tawm li. Tshem tawm thiaj li tsis sw sw rau hauv yom. Qhov yus nyiam noj xwb, nyiam li cas ces ua li ntawd. Nyiam li cas ces ua li yus nyiam. Tsis muaj xuj, lawv hais tsis muaj, tsis tau pes kawm los, tau pes kawm los tsis muaj xuj ces kuj tsis paub tias ua li no li no thiaj qab na. Ib tug nyiam no los pem ua noj, ua yuav dib pag los yuav taub yuav tej nyuag peeb tej ntawd los ua noj. Los nag no ces zoo tuaj nyob coob coob tham pem thiab. Cas koj twb tsis tuaj txog no los na niam leej ntxhais los. Ces koj tsis caij pib twb yus tod na. No no. Tus me tshua los na. Loj dua tuav tsis laib. No no, tshua no, tshua no no. No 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 no. Hau ub no tag ces rau kom tag nrho yom. Hau tej niag khoom ntawd tag ces los ua kua tas na, peb ua ib hnub li thiab lawm. Tsis muaj taws li ces peb siv lub xub fais ces ub, xub ntswj fais loj ntawd. Xyov a rub ko xyov kho fais cas los. Nws tsis zoo nyam yug sab twg los. Tawv tawv a. Nws tsis zoo. Yuav kuv lub no a le os. Laj laib os. Nam maj muab qhov no kwv tiag. Laib thaum twg ces rau dej yom. Ki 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 kom daj daj ces koj mam tso dej. Peb mas thiaj li xav no na mas peb los pw ib hnub no nkaus li. Me nyuam mas maj maj nyob, laj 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 tog peb li. Siab ntev ntev ua cov no. Coj ntshe twb qab tshaib os coj na. Kaj rau no mas tab tom noj coj. Tag kis rov qab noj mas. Cov phooj ywg sawv daws los peb noj kiag kuv tus ntxhais ces mej txhob tsuab, txhob tsuab tsis huv lawm, mej mam ua, mej mam ua. Mej mam rau mej ntxhais txhob ua. Tus ntxim hlub ces tos tsis taus li, ntxim hlub ces maj tshaj plaws li. Mej mam muab. Me me yom, noj tas mam hais dua na. Tus ntxhais ces tus maj tshaj plaws li. Ua mas muaj ib rab diav, muaj ib yam, ua me ntxawm tsis muab lawm, ib yam ib rab diav rau no tej. Ntxim qab tiag li. Me ces kuv qab zib. Ua maj li tiag li os. Ua, kuv tus ntxhais maj dhau os. Tus me ntxhais txav noj deb deb puag nrad pas. Me ua kom tsis tsw qab yom. Me ua kom tsis tsw qab. Ua tsis yog pem xij los. Tus ntxim hlub ces maj tshaj plaws. Me sab puas kub? Qab tiag tiag lauj. Txhob rau tag nrho. Kuv tus ntxhais os. Qab tsis qab los ntxim hlub ua li no ces yeej tias qab. Txhob kom, txhob kom, kuv tus me ntxhais peb noj sab nraud. Coj kuv tus me ntxim hlub los noj sab pem no. Tshuab, me Tshuab, tus Tshuab noj puas qab os? Ho qab zib txhob noj ntau lawm me ntxawm. Puas qab na, ntsia pem me ni mas. Kuv tus ntxim hlub noj qab tshaj yog. Muab tsam ib ntsis paug hauv ni os, hauv ni thiaj tsis paug. Qab qab los? Kuv tus me ntxhais noj qab qab puas yog? Qab tshaj yog. Ho npwb los? Noj zoo me saib ho. Puas qab na? Qab los? Noj taub thiab los? Noj taub thiab los? Ua si hnub no ces plaub hau ntxhov tag li thiab cov phooj ywg sawv daws. Kuv tus ntxhais puas xis na? Xis kawg los? Tab sis ko, ob peb no plaub ntev ntev los npog qhov muag ne. Ua si plaub hau ntxhov tag li. Cas tsis hais ib teg rau tus me ab no thiab. No yog koj tus los? Koj ob tug ntxhais, tus koj yog ntxhais tub. Yog. Los txiv laus, los peb noj nab vam na. Me nyuam yaus no ces puas qab Lav Kiv? Puas qab Lav Kiv? Mab Nis puas qab Mab Nis? Puas qab na? Qab kawg los? Qab tshaj yom. Li Vas koj noj puas qab Li Vas? Qab kawg los? Puas noj ntxiv os? Noj los? Noj ntxiv yom. Tais Choo tseem ua ib tais saum no. Saum no neb ua dab tsi? Rov qab hau ntxiv los. Tshuav ib co saum no. Ua tau kiag kuv tais na. Cov phooj ywg sawv daws nrog cov niam cov txiv thiab cov saib sawv daws nrog kuv noj ua ke os. No ces peb laj laj nyob ces peb sib phom sib phom sib phom ib hnub no tau kiag nab vam noj. Twb yam kuv hais ua ntau ntau yam thiab ho niam laus los nyob ntawm no los ho kuj tsis siv taws thiab ces peb siv lauj kaub fais xwb ces siv sij hawm ntev tshaj plaws li thiab. Tab sis ua tau tais kuj ntxim qab kawg thiab na. Coj coj nej cov niam cov txiv cov saib sawv daws nrog kuv noj ua ke. Nab vam noj taub, nab vam taub thiab ho muaj dib pag los muaj cov niag kab lias li lawv hais thiab. Tab sis mas kuv hais ntawd peb kuj ho, yus kuj ho tsis kom txawj txawj kom ua tau tus me zoo zoo nkauj zuag plias thiab na yom. Ua li qhov yus txawj ua xwb, ces ua tau cov zoo li no los nej cov saib nej cov uas paub paub lawm los ho txhob xav li cas thiab. Ho cov ho tsis paub no los ho los nrog peb kawm kawm ua ke ho ua noj ua ke na. Noj diam no rau nej sawv daws na. Tej qhov loj loj no rov qab. Yuav pem tab laj noj los kuj tau thiab, tab sis yam kuv hais ntawd, coob coob nyob ces sawv daws sib phom sib phom noj li no. Ua li no mas noj zoo nkaus li qab dua thiab. Yus, yam kuv hais ntev ntev yus tej viv ncaus tsis tau sib ntsib li thiab ces ho muab tej no los ua noj kom li lawv hais ib leeg nyob ib qho ces no kuv niam laus no ces ho nyob ib nyuag pem toj zog pem peb no thiab. Ces niam laus kuj tias los los na ces nej tuaj pem no peb ua nab vam noj no ces cia li tuaj pem no ua nab vam noj na. Yus ua yus no noj qab dua yom Mab Nis yom. Koj noj no puas qab? Nqaib caj diav no txais kiab noj pas. Noj. Nqaib diav twb noj kiag qab pas. Noj, koj puas noj? Qaug qab zib os. Peb no los los nag ces nyob ntawm nej ho laj laj nyob los peb ua nab vam noj na. Muaj nrhiav tej yam phom ib hnub ib hnub ib hnub li peb cov viv ncaus thiab. Li kuv nyob los laj laj nyob los los nag ces zaum sib tham ib hnub ib hnub xwb ces ho phom noj phom haus kom muaj qhov ua tas li thiab. Los pom kuv tas nab vam li. Li ntawd na cov phooj ywg sawv daws, coj nej sawv daws nrog peb cov viv ncaus thiab nrog kuv nyab peb ho sib phom sib phom ua nab vam noj ib hnub li no xwb na. Peb mam li sib ntsib dua cov phooj ywg thiab cov saib sawv daws. Ua tsaug nej txhua txhua tus lub sij hawm uas nej caum caum saib kuv na. Ib yam kuv hais ntawd, peb tsev neeg coob coob thiab ho los nyob pem no ces me nyuam yaus coob coob heev yom, ces qw qw tas zog es ho yees tau qhov twg qw qw heev los nej cov saib los nej ho txhob xav li cas na. Ib yam kuv hais, peb lub neej nyob toj siab thiab peb lub neej nyob zoo li no ces nws tsis zoo li nej teb chaws vam meej es yuav nyob ntsiag twb to tej ntawd lossis nyob tib qho kom txhob qw nrhoo ntawd no yom. Peb tsev neeg yeej coob coob thiab me nyuam coob coob ces yeej qw qw tas zog tas zog thiab zam txim pub na. No kuv xav tias nej cov saib sawv daws los nej yeej nkag siab txog kuv thiab es nyaj nej yuav tsis xav li cas thiab es peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug nej txhua tus lub sij hawm na, nyob zoo nej sawv daws.